Okay, good morning once again sa mga kasimanwa ta, sa mga followers, no, it Energy FM Kalibo. Nag-agto kita iya sa area it Pook Jetty Port right after nga ma-interview naton si Pook Barangay Captain Lodi Pinos angot ngani sa nag-viral man ngatong hitabo kon sa siin na ginakasubo it aton nga mga kasimanwa, mga netizens, nga pagbilin it basura it pila naton ka mga igmanghod nga nagapupamasyar iya, no? Ag hara ngani, nakita naton, siyempre sayod man naton nga, as per information halin kay Kap Lodi Pinos, nga ginasunod man it Limpyo ro area, mga kasimanwa, agahon pa. Pero aminado imaw, no? Base sa statement na, I don't know kung na-upload man karon aton nga video, mga kasimanwa, no? Nga kueang kuno amat gid sa tawo, ag may literal man nga kasakuon. Pero rong promesa nga gina-maintain gid rong kalimpyo dikara nga areas. Matter of fact, no? Makaron hay kita naton wa it basura dikara nga area. Saeamat kon agahon pa nahimos. Ay manami gid man matuod magpamasyar sa sangka lugar nga malimpyo. Bukon eamang it pabor dahil ngani nga dagat dikara ra, manami man nga area para sa mga naga-TikTok. Ato, nakita naton sa unahan. May kasimanwa kita nga nagaagto gid riya para nga, okay, sorry gid, nautod kita, mga kasimanwa. Okay. So, manami rong sitwasyon makaron iya ay kita naton nga malimpyo. Amat dikara nga area, dahil ginatumod naton kaina, no? O, hara. O, may mga nabilin pa ta ngani man nga mga sangkuro nga mga basura. At least kita man dayon it aton nga Pook Barangay Council. No? Kon sa hambae ngato nga agahon pa, ginalimpyuhan. At least ngay-an, ginpakamayad naton nga agtunan gid rong area. O, may mga nabilin pa gid man, mga kasimanwa, mga bottled water pa. We just don't know kung daya hay daeat abaga ra it taob, nabilin, no? Galing nga hara ho hay. Agtunan naton. So, wa galing kita kara kasayod kung hara gina-mention naton kaina, mga kasimanwa. May mga nagapanaog riya, may nagadaea kuno it pueungkuan, may mga naga, maybe kun ano, no? Hara ho, may mga nabilin pa nga upak it mani. My goodness. Oh, so, nano ro interpretation it aton kara nga mga pumueuyo o sa panawagan nga magbuligan when it comes sa cleanliness, kalimpyo, mga kasimanwa? Oh, maybe sa mga nagapamantaw ag nasubuan ay mahigko rong palibot or area, hara may mga nabilin pa again. No, mga kasimanwa, real talk kita. Hopefully, kung bulig-buligan, o buligan kita, mga kasimanwa. As per info, hay nagpadugang kuno it 2 pang katawo ro aton nga munisipyo para nga mag-alalay iya sa pag-monitor sa cleanliness nga ginatawag. Okay. So, dikara ta nga area, malimpyo. What about sa beach naton, mga kasimanwa, dikara sa may mga jackstones kara? Sige. Kung ano ro komporme nga nakita ninyo sa aton nga Facebook Live, mga kasimanwa, daya rong realidad. So, kung sin-o man kara rong mga nagbilin hungod, no, mga kasimanwa, sa daya ngara nga mga higko, sa mga nagbilin it basura, or maybe wa it nakita nga basurahan, no, mga kasimanwa. Maliit na bagay nga may mabahoe nga impact sa aton nga palibot, mga kasimanwa. O, ato, ganahan ngani ro individual ngato, atong persona ngato naga-TikTok, mga kasimanwa, naila iya mag-agto, hay paalin kon pirming mahigko iya ra. O, mga kasimanwa. Sige, sa mga nagapamantaw, pangabay lang like and share, no? Aton ngara nga pag-live iya sa area para at least kita makahimo man it mga responsable nga mga tikang. Kung gusto naton nga magbulig, salamat. Kung nakita ta nga dapat gid man nga pukpukon pa rong barangay council, munisipyo naton, sa dapat pa nga magiging aksyon sa daya kara nga concern, mga kasimanwa. O, kita man nakakita makaron sa mga nagapamantaw sa Facebook Live naton, no? Iya sa may Pook Jetty Port naton, mga kasimanwa. Sarado pa actually ro mga stalls nga rariya, ho. May nakita kita kaina nga tawo man to, pero hay, wa pa nagabukas. May gin-cordon daya ngara nga area, by the way. May gin-cordon daya ngara. Dikara abi usually gid ro kuan, no, rong sentro it mga nagapamasyar. Okay man, iya, may mga kaean-an dikara. Idto nga area, mga kasimanwa, no, may mga stalls man didto. Suno kay Kap Lodi kaina, hay dapat may mga gina-provide man sanda nga mga basurahan. May mga gina-contribute man, no, when it comes sa pag-maintain it cleanliness, no, mga kasimanwa, kay man may ordinansa kita, no, sa Kalibo when it comes sa kalimpyo it aton nga palibot. Dikara man abi kita nga area. Normal man lang man, no? May mga mabilin, kung mga ginaanod man tana it dagat, mga kasimanwa, okay. O, hara pa ngani. Wa kita kasayod. Pero ang punto nga ginasugid nga ginalimpyuhan, mga kasimanwa, dapat ginabuoe man daya ngara. Okay. Bottled waters, basura, sa unhan pa, oh. Mga kasimanwa. Maybe manami pa gid nga mag-conduct pa gid it madalas nga pag-coastal clean up iya nga area, no, mga kasimanwa. Plastics, plastic bottles, mga kasimanwa, mga disposable. Usually, daya ro mga ginasudlan it mga ginakaon kung mga nagapamasyar iya. So, sanda ra mismo maga-testify, no, sa kung anano kita nga klase ka mga nagapamasyar iya sa area. Kung daya hay tungod nga ginbilin. Pero either ways, kay ginbilin man it high tide, mga kasimanwa, siin ro mga in charge sa pagpanglimpyo sa daya kara nga mga basura, mga kasimanwa? Direkta kita iya sa area sa Jetty Port, mga kasimanwa, with kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko. Ako si kasimanwang Malbert Dalida, number 1, 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.